Aprangsi Karbi Longri Abirta kelang rapet aradon phanstame kardom pajiriglo kardom non birta than ponjia bang nili priyanka lengpi non birta thepi pen langponik sinang Maharapati alongri sar habia mai pen rek apir that kachithok mon Karbilo charli asong atum pen anti drug saputhak kachirok toka sai kedeng pon Kidam tang MP kiliga hut ongdung inglong aso akhriatum vote ki jok dun long le atum dovik pusi APHLC MP candidate jai kathar pen pachini pon Rakia hormu pen banghini atum raikom sai khiari deng kaching nang Non birtang ton pen langponik sinang Kidam tang aruni phai inquire trok ani Maharapati alongri sar habia mai pen patirpi ponsi Udhepi LP school pathuak lamlong rega pirthat thok pon Rega pirthat ki thok ningkan phopen iphong si thokpon lo lapen Maharapati ahawaralong kiduk ke boy det atum sining richo ki thok ki jir un e atum an chitong dun pen chardom chardi dun polote alangli tum pirthat aphan ka chithok ateng lo posi pachini pon Maharapati rega pirthat ki thok long bomut bokan phak angthin anta mesen posi habia hin pen phirangkia thengno than pon La sipininga sengkan ke choklem mi choda miji pusi ning chepa thesi roi pon la anparta horkan chir kituna hot ani sopik bon talabang so kurusar hor kitun lo pulote arbe jangbekji jong sipininga sengkan choklem mi choda miji pulote ahok arbe ta jangbek lo la sipininga sengkan ke womut chonpro asang chonpro ji choklem mi choda miji pusi pachini pon chijun kali lage nitum karbi kurpho itum dak Maharapati along rialong kedoan lage itum karbi kurphorat dake himidu yangredu hemplak do hemcher do anu tinta mane sinili choge ripet pe da so puthak sinili tum dak laken tum an pining chodali tum ningkan phobane phoi rega pe thage thok du lasi tum pining ningkan pho ke chok pe sini tum pining rex pe thak thok ta ko tin biela la se pini la so rex pe thage thok long alam thela son do ni tum pipo si thono ko ma dake tum long riang bongolong dake ihun arwi donangi pen choklem mini joda minangi dake longri si dak hem cher to an karbi korpo arab do an mane reng dok ring iben dolong ye pan si pi da rek petat ini ogla lake ani kan wangali itu Maharapati longri alongke mane nikan popen iphoi we non pining nikan phoge choklo ako mon next nikan phote lasong taksi ako thok thuli po lalo la pen itu pini ladak kurusar apantame churu lo nili umha habe kongpen churu lo alangli dak pini sekakar kripi mipik amuda kanda miu amuda kanda pa iprat napang no pame dak Maharapati longri long mane jerai thebji poson si arnam than lo la pen tum la phakang thinlong sabe tum theklong lo amuda ing choli la pen jongsi choklem chodam amu anta tikuk te manga me pupusi nitum ahin pen theklong pini amuda kanda la pen tum pini ke thok ji tam et ta sini tum la Maharapati longri dak karbi kurpho situlo si karbi kurpho arat same dak hime jangre doan hemplak hante doan same dak choklem chodam me pupusi tum pini theklong Thake thok la rega per thake thok bangke nilitum aninkan wang la son kali Maharapati longri longke ningkan phopen iphong sinitum bi poncho la si nilikar bang longrat phan la rega per thake thok kopia joini si bi mala solam ithi thi hek pan si nilithan po la si la so rega per thake thok nitum ki binang ko lam theke la helo la bangke nitu Maharapati longri arlo ke do an la jongjung la chujun chukap la suke claim etpen puthot ningkan kep ningkan krip ho anta la bangso arnam ka chupi mi un e hemi jangre tikok tiki selok kang thong pendang lok kidu ki boy tum an penta pini bangso arega pertha ke thok bangke la dak yong si arnam nang chardom dun lo polotang dalang litum chujun mate sining richu phang ka chardom un lo pusini tum ahin pen chinida la pen bangso arega perthat ke thok la ke nilitum ningkan phopen iphong la pen nitu Maharapati longri arlo la ningkan phopen iphong la bangso amai thedung nitum ki bi pondo isona bangke pinila rega perthat ke thok lo aduna bangke birne longpa ke thok aduna bangke Maharek pirongker aduna bangke Rapati rek pirongker aduna bangke minikukur la son pho bangke nitum ningkan phopen iphong si bi poncho
la si pining bangke ningkan suri ni ran korap ningkan la ni tum rega pirtha thok lo la bangke 2029 man ta suri ni ra in kor sir kep ar ni si puthot ni tum thik pon thupo la si pini dak la ni tum la bangso se kar kli bu mut bukan bang ni tum la harapati longri sarabia mai komite hin bangka chini don tengke misen botor bukan tam misen ni pusipu la pen isi bang ni tum akuru sar phai sini li churu re un e ar ni sini tum horpi tunang ko matidi la so horpi ki tuna hut ar ni sopik la bangso ar ni sita me kuru sar ikhelam ninge pon ni horpi ki tun lo pulo tangte horbonam pulo ponte arvia sapso jangi pu la pen la so hut asapso ki jang pon ni tum komite hin penta mana lang pan ning sam ulu mane panar ni ki song bong ta arvia jangi pu pen jang du la so posi kuru sar phanta ni tum isi bangke apun ki chok lo bon pusi matha la pen la bangso kuru sar ke jong sem ko mane chujun theklo pulekar klimi la son gali ni tum ka chinia tenge la chorkri ni penta mane chorkri nya amen ta theklap la bangso akuru sar sin tum wanong lo ta si pini bangso harapati along ria lo ake theni tum bang pharbo thong na poke bang bong pen pinang ana ke thigi ding chi tong lo la pen iprang ta harapati long ri sarabia mai pen ke klempon akam anta chun poni pusini tum hin pen matha pon Kuru sar Aruni phai inko da troxiani Karbi Longri asong dongka mokam head branch tumpen chepatir piponsi rakia hormu pen kache phai lo thekji aphan dongka mokam marong sopia long armu chejeng ponsi cherok tok arni peman pon Araki hormu bang chebai lopo Araki hormu rimro Araki hormu Piliban araki hormu chachano Piliban araki hormu Karbi Longri asong dongka mokam head branch amai phulong kiri bela pen klemra pet aria sangho tumpen chepatir piponsi aluhiaman pen John Tokbi Bipul March ar maslai dongka mokam police outpost IC manaf borapen kaprek man pengki do tum chetong dun non owi kimia tum rakia hormu mate drugs ki chopen kachipa helovek nangji lasi rakia hormu ephongjong si raki ke longlote kachipa jok jia phan sungwi drugs krima tum ajok pensi ka pheremi me HIV ki sota na indang bam tanglo lasi kachito pen ke dosi lahaya ki hinwa son pen chepa jok dun bek nangji pusi kachitong dun aluhia tum pen than pajirmi pon Prevention is better than cure. Atau isi first prevention ho. Tema itu awareness awi tentang itu. Ada itu sebenarnya itu ada. Masih apa sih ke dak kilo orang itu masuk orang. Masih anti drugs kalau tante itu. Itu kita sini loh, laki limi, hormon ke culuk laki ofansi. Asong bong sitami hala IDU kudo labang ke kahenonai banglo injecting drug user labang ke inhut infected unit penjong si laso drugs laso bi si cepat coy influence cepat coy lo tang te hala bang tar long lok lason si indang pon bompo lapen bisikoi ke la ningkan kepen ningkan ke cerca bang bong ata here mimik laso marta ke aok avida tang kring lang tamata ta parlin parlo theklam la tumbang ke hoitu tezun nang lang people lason si tezun pen abisi mo bari po masih lason thak do bompo spam bompo pen laso so martum si tame agal pendo di apiso mo enpo lason si laso kiso HIV tame indang bompo masih non awareness kini penseng komo masih tang si tame ke bang dilangan ya kami KSA tumhan isi ningget hedo lang itu masang program dipon kursi ambulan Aruni phai inko da troxiani APHLC Central Committee atumpen amitha sai hemalong pherangkia maikangni Karbiang long kido kichi kibia tuma phan botarlis pen amening thanji phansi APHLC atum klembom lo bonta APHLC atum ajakong kabedat ajok laso sai bang pachun thek thereklo bonta non bangke Karbiang long kido abarim tribal atuma phansi botarlis along amening thanthurong lakenon hejong kidam tang MP kiliga hotsi chini ponlo laso puthak APHLC atum chief election commissioner of India phan pinpura lo by post pen lo at lo pasi APHLC MP candidate red IS jai kathar pen pachini pon kapachini kangtung alama bangke lason lo sik schedule teng pen la pen constitution teng pen tribal kalidiat atum dak
6 schedule arlo kedolong le atum aphan nilitum amen polit voter list along pen amen thanji pulo nilitum bange power long le det lang apo election high un edet lang apo non anta amasi nilitum than da than long le det bom lu nilitum ke than ji pu ke pu arona ting men si ke than ji pulo aman non bangke hala tribal kali tuma bangsi ilitum schedule tribe atum Khilonjia Okhomia atum lapen ke adivasi atum amen voter list pen than thuret bange non election ke damtang election hu theklong lo ke than ke dak delete pusi ke to delete ke than cancel lan ke alam ke isi vet lo muthe karbi atum ilitum chini neder masi delete pusi po ke than hala so alam bang ma thadam oide amasi kado ita aning pum pedet le seta alama bangke itu amen si kang than thulu long ni non nilitum particulars ke nitum pha bom lo PS committee atum long and CC committee la pen ke LA committee atum long pen nitum hang bom lo ko mat amen si kang than ma la pen alang litum voter ID la pen a polling station amen nitum panang than serak tu athima la ke serious alam lo la kang than ge itum democratic aron ilitum election la long ron ga chedan ilitum hana pe rem je phansi la ge claim la si ake ong do pikatum elong adim bange bang inkoira throk pusu vote bidun long le der la thema amen voter list long delete puge tok do ko voter list ID bange do lata voter ID bange do setal lata akam pi pedet la abinang voter ID do lo te lage delete tanang ne lo lage vote pilong vek nang ji setan nona bange ulta thulo voter ID do tu kok atum ta pi tulong le der lo halak ka vie tom bang si pi tulong rong lo che plang bang ye la sini litum la bang soalam ha election commission of India upon chief election commission of India upon nilitum chief election commissioner of India upon nilitum memorandum pini ke lolo by post pen si gelolo athemala athika port pen lo nai tum ke dam un eder lo poisa tangka ka be pen jo Delhi andam nai un eder lo la sinon ni tum by post pen si ke lolo la pen la so ke lolo nilitum ako ison pudun Karbi long lo than bang atum phan bainong ki PG tangka be contractor tum phan bill ki PG phan tangka be ponta team Karbi long atum tangka kuti krep lipen weightman adet ki juidam Rada Farman tangka kapanahok late model code of conduct kidobo mahut lasila so puthak APHLC atupen pinrem ponloputa APHLC central committee maipu MP candidate jai kathar pen ningje pon crore kuti grepli apoisa and that si alang litum enjoyment tour ke dam ha Vietnam ke dam bang foreign along ri ke dam long ke lage mission la thuge ya etum apoti dunde seta hapu ke master tum dormha ta pilong le lapen department akapre ka tum du olang dormha ta pipe lapen ke tovar ta ve monit tum ki duk so kali contract atum abil ta pipe seta non ke alang litu e ki jui dam si kuti krepli apoisa labang thom kep IMAC atu CMEM lapen akapre MAC ka do ve bang thom kep atu kuti krepli alang litu mane inut la populate 50 lakhs la inut ka koros 50 lakhs dokai la ilitu alang litu ka koros la ta government apoisa la sini litu la ka oppose la pen lata non MCC mane model code of conduct ke do un hutsi lage claim lage hinopi kalam no la sini tum chief election commissioner of han nitum
opposition ni tum complain ni tum pi lo by post pen sita lapen mo apor nang lilote ni litum aku by hand aku pi thui sita non mai ke tong na apor pen si complain do nang la sila complain lo la son ni lapen aku ison ke do thulan tribal tum arong pen kilometer 4 kilometer plike poke po anaka hello si voter polling station ke do alang litum vote ke pidun sum o la pen ki pidun dia tum do pik la pot si polling station ke election commissioner tum a guideline ke amitha munit voter abang kendo konan ma dak pen kilometer hiniang bong vote pilong nai pada ke tok do la pot hala so teng polling station non arong seng unangi pusi nilitum ako choning ridun lo lahelo alam bangke sita ke so dak binong alam lo la ron gache danji itum dek kache longri gache rai la pen khe gache rai dia phansi itum democratic aron che dan lo ilitum a hile ge la vote hello aman non ge vote ta ilitum along pen Karbi Anglong Rai Kom Sai Khia Tum Chirok Tok Pen Ki Do Jok Ongdung Raki Be Haklem Bang La Pen Raki Hormusta Min Nepon Long Lo Lason Si Kedam Tang Aruni Phai Inquire Trok Ani Borpathar Police Station Kaparlu Kakrajar Check Post Along Rai Kom Sai Khia Tum Keton Kelang Sai Kedeng Bom Apor Ahun Por Phai Plira Mini Thongkep Apor Malom Ihum Kar AS31F2 466 along Rai Kom Sai Khia Tum Tiri Ka Khuruk Asai Deng Ponlo Sabona Hom Plikep Rap Pho An Long Ponlo Laso sabona homalong raki hormumate drugs haro phokebra pli tokbora troxikebra trok gramsan long ponlu Laso raki hormupen kachingnang chekatum nital das dimapura sorlapen inutke ama defnat hojay sorposi pangthekpon Raki hormupen kachingnang chek banghini aphanta Rai Kom Sai Khia Tumpen chepari deng ponsi saya rona tengpen klempon Tangti pinia birta kela pansikang tonila dome thakme kurwang thu